بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس wis 15 من دروس شرح الرسالة لابن أبي زيد القيرواني. Am akken i d-nessefhem tikkelt-nni iɛeddan, nenna-d lḥedd ad yili deg-s ccerḥ lmuxtaṣar lfiqhi, matn Ccix Xalil, i dders-nni iɛeddan, mkul ḥedd, akka, u nenna-d lmuxtaṣar lfiqhi من المختصرات المهمة في الفقه الإسلامي. D yiwet n tektabt i yesɛan azal d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, isem-is, qqaren-as s teqbaylit Sidi Xlil. Nxeddem-it mkul 15 n yum. Lḥedd-nni iɛeddan nexdem. Ass-agi, aql-aɣ akk d targa tayeḍ, targa nniḍen, yesɛan azal d ameqqran, isem-is الرسالة لابن أبي زيد القيرواني. Nebda ccerḥ, newweḍ-d anda d-inna Ibn Abi Zayd al-Qayrawani: وأن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون. Yehder-d ɣef ccuhada. Ccuhada, yenna-k أحياء, wagi d Rebbi i d-yennan di Lqur'an Lkarim, netta yewwi-t-id في مختصره الفقهي. Akken d-yenna Rebbi سبحانه عز وجل: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tagi, necreḥ-itt-id di dders-nni iɛeddan. Ass-agi yebda ikemmel, yenna-d: وأن المؤمنين يفتنون في قبورهم. المؤمنين يفتنون في قبورهم. أولا الفتنة، الاختبار، الابتلاء، ikteb-it Rebbi akk f txelqit. Yeɛni Rebbi ad ɣ-ijerreb yakk. Kul yiwen d acu t-ijerreb Rebbi subḥanahu. Yiwen ad tafeḍ ittwajerreb i tezmert-is, ixuṣṣ tazmert, yehlek, yuḍen. Wayeḍ ad tafeḍ yesɛa tazmert, walakin ittwajerreb di ttjara, yexṣer. Lpruji i yexdem yexṣer deg-s. Dayen. Wayeḍ di tfellaḥt, izreɛ-itt teqqur. Wayeḍ izreɛ-itt temɣi. Kul yiwen d acu t-ijerreb Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Inna di Lqur'an Lkarim, matalan fi surati Lbaqara, Rebbi yenna-d: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Beɛdin: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Yenna-d daɣ di laya nniḍen, surat Lmulk: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Walakin semḥet-iyi, mazal-aɣ ccɣel wayeḍ. Mi ara yemmet umdan, ad t-in-ǧǧen deg uẓekka weḥd-s, ad d-asen ɣur-s malakan, malakan deg uẓekka weḥd-s, lqebr. Lqebr iqqar: أنا بيت الدود، أنا بيت الظلمة، أنا بيت الوحشة. Aẓekka ur yesɛi la moquette, ur yesɛi trisiti, wala climatiseur, wala rien. D aẓekka. Kul yiwen ad t-ikcem weḥd-s, u Rebbi yenna di Lqur'an في آخر ما أنزل في الآية 281 من سورة البقرة, yenna-d: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Ḥesbet, xemmemet, walit ar zdat, illa wass-a, illa uzekka, illa uẓekka, ترجعون فيه إلى الله يقينا بلا استثناء، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Walakin رحلة الخلود, la vie éternelle, yeɛni الحياة الأبدية, ad tebdu si lmut. Lidalik ad agi-yenna-d: وأن المؤمنين يفتنون في قبورهم ويسألون، ويسألون، نسأل. Nnabi عليه الصلاة والسلام i yenṭel yiwen, acu s-iqqar i wigad iḥeḍren? Iqqar-asen: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. الآن. Ḍelbet ssmaḥ i gma-twen, ɛfut-as, ḍelbet Rebbi ad s-isemmeḥ, u ssutret Rebbi ad t-itebbet. Mi ara d-asen ɣur-s Munker wa Nakir, amek ara t-isteqsi? Mačči d ayen isehlen ad d-yaf iman-is face à face, weḥd-s akked wigad ur yessin. Lidalik, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-asen i ṣṣuḥaba: واسألوا له التثبيت. Dɛut Ṛebbi ad t-itebbet عند السؤال. Mbeɛd ini-as: فإنه الآن يسأل. الآن. Mačči mbeɛd saɛa neɣ saɛtin neɣ mbeɛd يومين neɣ شهرين. الآن. لذلك ابن أبي زيد القيرواني في كتابه الرسالة yenna-d: ويسألون. يسألون، معنى يقينا. Mbeɛd, acu d-yenna? يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Dagi d acu yexdem Ibn Abi Zayd al-Qayrawani? Yewwi-d l'aya comme presque, mačči complet, walakin yewwi-d جزء كبير من الآية di surat Ibrahim, l'aya 26, verset 26. Ṛebbi yenna-d qbel l'aya-agi, acu d-yenna? Si l'aya 24: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها، وفي قراءة تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Almi d-yenna: ويضرب الله الأمثال للناس. Mbeɛd yenna-d: ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Mbeɛd yenna-d: يثبت الله. D Ṛebbi i d-ittaken lkuraj, i d-ittaken thabat. Anwi? الذين آمنوا. Xaṭer Ṛebbi yettbebbit lmumnin di ddunit wala di laxert. Di ddunit, yari yid-wen. Lukan mačči thabat Ṛebbi, wala yeẓran dina, wala yeẓran akken ma nella, yalla. Lfitan surtout n wass-a. فتن كقطع الليل المظلمة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yeɛni لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad truḥeḍ deg ubrid fitna, deg ubrid. Ma tesɛiḍ ṭumubil fitna, ma tesɛiḍ 4x4 fitna, ma ur tesɛiḍ ara fitna, ḥewwes anda teggariḍ, balak yiwen d yiwen ass-agi, balak ɛacarat, bac ad iẓẓal iruḥ af d amkan, bac ad tafeḍ amkan ilaq ad temceččaweḍ. La ilaha, surtout mɛa lɛeql ixuṣ, les valeurs rrẓent. Ur d-qqareɣ ara akka bac ad ẓẓuɣ ad ẓẓuɣ layas. Ḥaca, nebɣa ad neẓẓu asirem. Mi bezzaf, bezzaf. Kulci yella. Zik asmi leḥḥun lɣaci f uḍar, f zzwayel, hennan. F zzwayel, normal. I tura? Tura d min lɣaci sɛan akk lpirmi, mi d aɛfas, ṭag ɛla men ṭag. C'est-à-dire هناك فتن. Ala Ṛebbi i tebten. Hey, xaṭer lfitan ssufuɣent leɛqel. لذلك Ṛebbi: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ṛebbi ad itebbet lmumnin di ddunit, ad sen-ixdem afud, ad sen-ifk lkuraj, thabat di ddunit, bac ad ɛacen d inselmen, u ad mmten d inselmen. Ṛebbi yenna-d di laya nniḍen: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ṛebbi في حق الصحابة, wid iɛacen akked Nnbi عليه الصلاة والسلام, sɛeddan lḥif d ameqqran, walakin Ṛebbi itebbet-iten. Yenna-d: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. L'aya-agi, awal-agi yewwi-t-id si laya 26, 27 di surat Ibrahim. وفي الآخرة، وأول منزلة للآخرة d aẓekka. Dinna tebdu la vie éternelle, الحياة الأبدية. Ad tebdu seg uẓekka. Immut bnadem, ikcem aẓekka. Ikcem F1, weḥd-s, F1, mačči F3, mačči F4. Wigad-agi neḥwaǧ di ddunit, ad nekcem akk F1, ad yebdu ccɣel d ameqqran. Acu d-yenna? Lmumnin Ṛebbi ad ten-itebbet di ddunit, u ad ten-itebbet di laxert. Akka i d-yenna: وأن على العباد, mbeɛd yenna-yaɣ-d lɛibad yakk, حفظة. Nesɛa lḥafaḍ, يكتبون أعمالهم ولا يسقط شيء من ذلك عن علم ربهم. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is llan lmalayka ttarun kulci. Ayen ixdem bnadem yura, ama yelha, ama diri-t, plus neɣ moins. Ayen akk ay yexdem. Yella wayen yexdem bnadem, bnadem ur t-iwala ara wayeḍ. Walakin Ṛebbi yeḥṣa-t, lmalayka ẓran-t, uran-t, مسجل في صفائح الأعمال. Meɛna yawm lqiyama, kul yiwen يقرأ كتابه, ad iɣer taktabt-is. Ayen akk i yexdem di ddunit en détail, بالتفاصيل. Ad t-iwali. Lidalik acu d-yenna? وأن على العباد حفظة يكتبون أعمالهم, ttarun akk lxedma-nsen, ولا يسقط شيء من ذلك. Meɛna ur tettun, ur ɣeflen, kulci yella. ولا يسقط شيء من ذلك عن علم ربهم. Meɛna Ṛebbi subḥanu يعلم السر وأخفى. Ayen i yeffren yeẓra-t, ayen d-iḍehren yeḥṣa-t. L'invisible, le visible, kulci yeẓra-t. Awal-agi yenna-t-id Ṛebbi subḥanu fi surati Tawba, l'aya 105. Acu d-yenna? وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة، yeɛni win yeḥṣan l'invisible et le visible, ayen yeffren, ayen iḍehren. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ayen i txedmem, Ṛebbi yeẓra-t, yeḥṣa-t, ad twalim. Mbeɛd, axiren, acu d-yenna? وأن ملك الموت. Malak lmawt, aɣ-yettraǧu yakk. Yakk akken ma nella, ulac ur nettmettat ara, yenna-d: يقبض الأرواح. Asma nesqebbaḍ lerwaḥ. يقبض الأرواح بإذن ربه. Meɛna malak lmawt, mačči mi yebɣa ad iruḥ, xaṭi. Ad iruḥ s laden n Ṛebbi, akken ma nella ad d-yas ɣur-neɣ malak lmawt, ad ɣ-d-iẓur s laden n Ṛebbi subḥanu, u ad yawi lamana, lamana tuɣal bab-is. Dagi d-yenna Ṛebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. U yenna-d: وإذا جاء أجلهم لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. U yenna-d: ولكل أجل كتاب. Ad nkemmel di ccerḥ di dders i d-iteddun, mi irad Ṛebbi. والسلام عليكم ورحمة الله.